Къурӏэн лъапӏэм щапхъэ дахэ итщ. Псалъэ дахэр жыг дахэм ещхьщ жерикӏи. Е псалъэ къабзэр жыг къабзэм ещхьщ жерикӏи. Кэлимэ тӏэйибэ, шэджэрэ тӏэйибэ жери. Езыр ухэплъу щытмэ, Къурӏэнми, Къурӏэнми щрырет, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисхэрауэ щрырет, жыгхэр, къэкӏыгъэхэр щапхъэу куэдрэ къехь. Жыг дахэхэр, жыг сэбэп хъухэр, ар фӏым теухуауэ къегъэсэбэп, сэбэп мыхъу жыгхэр, ахэр нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ. Жыгми къэкӏыгъэми дахэу сыт нэхъ зи цӏэ къыхэщыр жыгхэм щыщыр, къэкӏыгъэхэм? Гуэдзым и ӏуэхур къыхощ. Хъурмэ жыгыр къыхэщрэ? Хъурмэ жыгыр къыхощ. Утруджэ жерикӏи зыгуэр къыхощ, муӏминыр абы ещхьщ жерикӏи. Мэ дахи къыпех, езыри и ӏэфӏагъкӏи уедзакъэми ӏэфӏщ жерикӏи. Жыг къэкӏыгъэм и гугъу щытщӏакӏэ мыбдежым дей зы щапхъэ дахэ. Жыгыр пщӏэ щиӏэр-тӏэ зыгуэр къыщыпыкӏэм и дей, е жьауэ фӏыуэ уищӏу щыщытым и дей. Армырауэ щытмэ, жыгым пщӏэ хуащӏкъым, атӏэ сыт иращӏэ жыгым? Ираудыж. Ираудыжри сыт иращӏэ? Ягъэсыж. Ауэдэ дыдэ дэри ди ӏуэхур, ара? Дэ мыхьэнэ димыӏэу щытмэ, дэри ара ди натӏэ хъуну?